Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankuka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, uyu munsi uri hejuru ikiganiro tuyaga cerekeye uburimyi. Uburimyi mu Burundi, dushimikira ku giterwa c'inyanya abandi bita itomati. Ubu rero muri iki gihe c'ici, umwimbu w'itomati arizo nyanya ziriko ziraboneka mu mihingo itari mike y'igihugu. Uyu munsi rero ndabazana mu ntara ya Rutana, niho ndabashikana murabe ingene umwimbu wifashe. Ubu tuvugana ni itariki 18 Myandagaro umwaka w'2024, nabibabwiye umwimbu w'itomati wifashe neza cane mu ntara ya Rutana nk'uko muca muvyibonera ku mashusho nashoboye kubatororokaniza uyu munsi. Hinge ndabereke murabe neza ingene vyifashe, muce mubona yuko umwimbu wifashe neza kw'isoko nkuru ya Rutana. Murabonye mwese yuko ibintu bimeze neza cane, umwimbu w'itomati wifashe neza mu Rutana. Ugaca uraba rero imitigiri, umutigiri w'1000, ngaca ndabereka ingene ungana. Ego, murabonye umutigiri w'1000 w'amafaranga 1000, murazi yuko 1000 ubu ingene kingana ivyo gishobora gusuma, ariko urabona yuko mu Rutana gishobora gusuma inyanya ndwi, umupfungo w'inyanya ndwi, inyanya ndwi ku mafaranga 1000, yuko urumva yuko hari amasumiro. Ariko rero turavye ingene umwimbu wabonetse, hanyuma abaguzi bakahatorera akoyokwe, nuko rero umudandaza nawe ingorane aca agira nuko kubera itomati zabaye nyinshi aca agira uruhombo rw'ingene zose zishobora gusohoka. Izidasohotse rero ntizirara itomati, ni zimwe zica zibora. Ni hamwe rero twotumirira igihugu, leta ikakubita ibipfunsi ikaraba ivyuma bishobora kuzohingura uwo mwimbu ntuzoshobore kwononekara. Ego, hanyuma abarimyi nabo b'ico giterwa bakaja hamwe mu mashirahamwe, maze bagashira inguvu hamwe, maze bakarondera abashobora kubashigikira kugira ngo bashobore kugira ubushobozi bwo kubika uwo mwimbu, nka kurya tubona mu bindi bihugu babika umwimbu nk'uwo mu makopo ukazogira akamaro mu bindi bihe, igihe zizoba zikenewe nko mu gihe c'imvura umwimbu umaze kugabanuka. Nuko rero bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, uyu munsi ikiganiro nabatunganije kijanye n'umwimbu w'itomati kigarukiye ngaha, tuzosubire mu biganiro vyo hanyuma, mugire amahoro.